Ayang si no bwskango si. Je miya Liza kotor sori thwimani, omo nini tamo kwlai? Ani su. Nini su. Bo class o pori tongmani bo? Mai timi pass khaikha. Matric. Oh, class 11 o pori tong ta. Bo school o pori hai khe ba bo hostel o pori bo? School wng tang kamo. Oh, Agartala Girls bo tongo. Aro pori tongo. Koita khor mangsa daru nang? Ang ja khor mama khai 5:30 rok wngkha na. Miya sarikni. Tamoni khobor ma nono sabo sa ho? Abo ano sama khe bupha se sao. Ani bwsa ta, "O babu, yang phaiya di," hwnkhe tamo? Bwsa ba khe kwrwi khe able. O kwpal, hwnkhe nang tei kunu kok sai manliya. Muktwi kwlai mang, kwlai mang, kwlai mang, hai khe. Bono porinima bo ang kamala khai se pori rijak. Bupha bo aswk choli ri maya, mangnwi mangnwi bwla. Hwnkhe ang onek kosto, bo bini phone o khe 300 rang nango, ani khe 200, oting maso, hai khe rang da dawi choli lai tongmani ta. Liza songni achaimani koijona? Mangnwi. Bwrwi mang da chwla? Bwrwi mamang, masa oro Khumpui o pori tongo. Class tabuk 5 o pori tongo. O bahanokno sa saya ko chwng ta phano. Emne bini ma babu song tamo khlaisa? Lebar khaijak jao, lebar, rajmistri. Kani bwsa okra ta. Kang busu. Onek chwng bigra se tong jao. Emne o kamini mung tamo? Rajkumar Para. Nongni block hwnkhe mo? Block hwnkhe Jirania, hwnkhe ponchayat khe Bikram Molsom. Oh, tabukni hwnkhe Belbari o ta na? Oh. Emne khe tam rok hwnwi uansuk je Liza je kotor sori thwimani no twi nai, mane nongni, mane nini bisingtwi tam hwnwi uansuk? Ang to kebono dos berya. Chwng nugwi khe pheno jat rukutu ang kana hwnwi paimani. Bo rukutu ma khe hamjago. Dayang obo talangnai, do talang di hwnwi o rukutu bai bo thuio. Himani le jadayang pheno khe kotorma burjak. O thwina jaga omtwi simri kwchajak se. Hwnkhe hakhe kok khai bo kapha khe kokna se kwlaio. Kok ya. Omtwi simi kwchajak. Bo khe kuno nok nukhung rok walaimani rok da tong? Kwrwi, kwrwi, kwrwi. Ekdom so, so, so. Chwng bai kuno walaimung kwrwi. Salaimung kwrwi ta. Hakhe tonglaimani ta. Hwnkhe miya bupharok naharnani kwlaio. Oh. Hwnkhe miya khe buma bo yang bo doctor twlangma tong khe tini naharnani ta. Oh. Hai ta hwnkhe. Bini ama sori hamya? Bini ama thujak se. Oh. Phungo se doctor waisa twlang se phaikha. Ebo hai obostha wng tongo. Bini ama je sak hamya wngmani, bwswk din romwi bwswk rok balok khana? Bini ama wngmani to agi bo kisa kisa wng tongo do. Hwnkhe wng khebe khe onek bari kha. Bari porno miya doctor o thangkha, ochai thangkha. Hwnkhe tini khe doctor se ma rohor kha. E hai obostha ta. Liza se joto sai okora na? Bono okora. Dadu hwnkha khe Liza ni bini dadu ta na? Ang bini dadu. Nini bumung khe? Santosh. Santosh Debbarma. O kamini ni na? Rajkumar Para. Belai khe hambai dadu. 53 second. 53 second আছে না? Obo hwnkhe, uko sansangnai hwnkhe, uko o chwrai hapaikha aphuru. Iko file twijak. Ta police ni yago file do. Ina. Sajing gate kisa dukma mane iko romwi. Aphuru ekdom khapang ya. Ground floor o gate ni aphuru bo. Khapangwi phaikha hwnkhe khapangwi phaikha. Omo khe sir, nai do o bojija omo samni ani khe to plan khapangwi. Nokni khe khapangwi. CCTV photo ta khujiga. CCTV tang khabar mana, ono photo na. Abo ta ta ta. Erpor ta kamsa tlang thang na, o ang tharang no. Iko thangya ko khnai. Thangnai sir. Kamsa khe borok nai bo, bo tongma room-o. Bo, am 13 number dan thango, tongmani. Tongmani khe. Iko, iko. Yago kono kwrwi lai. Oh, tongmani iko, iko phone bai. Mobile, mobile phone. Iko mobile nai. Mobile. Totra bulai thangba. Normal. Plastic, plastic chair tongnai, table tongnai sa. Abai bo bising habai aphuru khe dagre tong kha bising. Ei oboro, oboro mangnwi nuknai rok puila. Borok khe normal khe himlai thanglai tong. Abo puila se ta, ye borok ta phak paina o abo ong mang. Iko, iko, iko. Pura sari pura. Design no pura, eri khapang phai ko. Ekdom 10 minute ni pher. Iko na sari. 17:30. 5:30. Belai kha khamjak. Ang tini sapungno ang hostel visit o thangmani. Emon somoi khwnakha ang aphuru Khowai Champahoro ang aphuru hostel o tongmani. Je cherai masa B R Ambedkar, o jaga chini bwrwi bwsarok porimani jaga, kaisa chini cheraino, ani bwsano, Dumasorani Johor Debbarmani bini bwsajwk, class 11 o pori tongo, Bijoy Kumar Girls School o. Belai ang kabu, belai ang kha khamkha. Karon o cherairokno ang chikon chikon nukha, borok bini bupha song bai bini bong nok rogo ang agi, ang je somoi ang politics phaiya sini, ang jokhon business khai phuru, Johor ani logi, ani pura ano ani yagra yak tongmani bo khwnawi ang ekdom bwkha bai thangkha. Aboni bagwi tongmali ang tak sokpaikha o jaga. Ang ani department no sajoknani bagwi agami dino kisu dinni bisingo no ang naimani je doti doti no khaiwi je hostel super, hostel o security alada, mane hostel ni bagwi ang khainani nai tongo. Kintu durbhagyo bosoto o cherai mwswk kaham tini o swngcharno yakai thangkha. Belai kosto nango, belai dukho nango. Agami din chwng chethorwi nainai, bahai khe wngkha, tamo wngkha, chwng chethorna naimo. Bo ni pore chwng naimani pore chwng yapri yoroknai. Belai belai hambai. Media no saimano, joto media no nukna je kuno hostel o kuno mobile allow kwrwi. Kisu din swkang norok joto media rok nukha je Khowai Rajnagar ni Tulasikor ni Eklavya school o jokhon searching khai phuru bwrwi cherai ni jokhon mobile searching khai phuru borokni searching khai phuru mobile mankha. Joto mobile no seize khaijakha, close khaikha. Jotono ang message rio, norok bisingtwibo ang message rio. Joto guardian rok thani ang message rio je cherai khwnani bobisot khainani bagwi mobile kaham, mobile hamya. Mobile kaham digi thangkha kaham, hamya digi thangkha hamya. Aboni bagwino kuno hostel o kuno mobile allow kwrwi. Ang jotono no ang koyo norokni bisingtwi khaiwi. Khumulwngo thangkha, Khumulwngo same gothona, mobile rokni bisingtwi gothona. Joto guardian, joto porinai, joto ani rangchakni khajani takhuk tei bukhuk song. Cherai khwnai rokno mobile ta ridi. Cherai khwnai rokno mobile o pora suna nosto wngo, tei cherai khwnai bo nosto wngo. Aboni bagwino ang nainai, tamni karone o jaga khai mobile borokno search khaiwi bongni mobile rokno nahaiya, mo ang nainai. Mo jodino, kebo jodino o jaga tongkha khai mo yapri romjaknai.